Ini ada di kandang tim Macan Potè, guys. Ini dua pasang ya, teman-teman. Ini persiapan kerepan sapi, tah pakan sakèra. Ini ada yang malu-malu, guys. Ini yang kecil yang dari Pulau Sapudi ya, teman-teman. Yang kecil dari Pulau Sapudi. Halo, guys. Ngonè nongghu, Pak Sidul. Ini ya, teman-teman, ini macan potè. Sè dimma sè pamaghâr sè kènè'? Oh. Nèka pamaghâr. Ini pamaghârnya ya, teman-teman. Dan ini peneketnya. Sembâ' bhundi marè, Mas? Sè kènè'. Sè kènè'. Oh, èpapolong. Buwâ', Mas. Enjâ', kènè' jâ. Oh. Duwâ'. Maso' ka lao'. Masa' ta' tao compo' Nom Sibul nèko? Ma' ta' onèng, Pak, onèng nèko, Pak. Joki Wawa kapan yang datang, Joki Wawa? Ghellâ', ghellâ' nèko, Pak. Enga' engko' èsogok. Oh, podhâi, podhâi. Oh. Oh. Itu, itu. Merasa. Jadi ini ya, teman-teman. Jhâ' molè bân sabulân bân neng Kol Pajung bisa. Molè sa sampè' Agustusan sa. Polana anu padâ sè, ya anu padâ. Tako' orèng lèbât, mon dur, dur. Palèng sè anu sè porkelap. Èngghi. Tako' dur nèko. Masuk. Sèra, Pak? Dâpa'. Iyâ. Pak Haji Dul. Duduk nih. Mon ègilir bânnya' jâ, Ji, ongghu bân. Jadi ka dâlem bân, ma' digilir. Lho, ada Pak Kucana. Ini yang besar ya, teman-teman. Ma' ghi' nelpon, bân, masa ngarè ngajhâr, bân. Kan kapal Selasa, Ji. Kandangnya ya, teman-teman. Oke ya, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta ikuti fanspage Facebook Dunia Asar, oke? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.